Ntatevye, nagira ngo ndabashikirize direct urutonde rw'abakinyi twakurikiranye hafi muri kino gihe, bariko ukuntu bako bitwara. Ndabibutsa ko turi muri ca gihe kandi turiko turagerageza kurondera no kuraba hari umukinyi wese w'Umurundi akibishoboye, abishoboye kandi afise uwo mutima wo gukora. Tukarondera gauche droite, irasaba inguvu nyinshi ariko turabikora. Shima n'Imana ko dufite izo mpano ziko ziraboneka. Nizera ko mu minsi iza cyangwa nkuko biriko biragenda tugira ekipe ikomeye iriko irakomera, kuko dufise abakinyi benshi bafise expérience bariko barayisigira abo bariko turaronka nabo mbona bafise talent, kandi nizera ko hamwe n'Imana tukabashigikira, tukabizera cyane, ndizera ko hari ikintu bazotanga. So two turubaka ekipe ikomeye kandi ifise igihe cyo gushima Imana. Kuba ikintu twatumye ko ndatangura kuba gardien de but cyangwa abanyezamu cyangwa abakina mu igori uko mubyita, hariho Rukundo Onesime ari mu Rwanda, hakaba Nkurunziza Mateo akina Molenbeek yo mu Bubiligi de moins de 9 ans, hakaba Nahimana Jonathan ari muri Namungo Tanzania, hakaba na Bizimana Aladin akina muri Trend mu Bubiligi nawe nyene. Mu bakinyi bakina inyuma, défenseur, hariho Nihori imbere Vaillance, na twari turi kumwe match iheze dukina amicale na Algerie, hakaba Mukombozi Derrick, hakaba Niyukuri Klaus nawe ari muri Norvège Première Division, ni umwe mu bakinnyi turonse bashasha bakiri bato kandi bashoboye, hakaba Nduwarugira Christophe Ruco bamenyereye, hakaba Bukuru Keita akina muri Aigle Noir, ni umwana aduze yatanguye akura mu ma under 17, ko yitwara neza nawe nyene, hakaba Nsabiyumva Frederic muramenyereye, hakaba na Nshimiyimana Ismael Pichu, twe tumukoresha nka left back kuko turacakeneye abantu bakina kuri urwo ruhande, hakaba hamwe harimo na Marco Weymans nawe nyene akina ku ruhande. Abakinyi bakina hagati turafise Ndayishimiye Yusuf Tazira Nyange, hakaba Msanga Heli akina muri Flambeau du Centre wo ngaha mu iwacu, hakaba Mukono Eli muri Bumamur nawe akina ngaha nyene, Nahimana Shasil ari muri Kenya Bandari, hakaba Niyo Nizey Fred ari muri Vitaro nawe nuwo ngaha, na kizigenza wacu Ntibazonkiza Saido, hakaba Irakoze Donatiano muri Amerika, hariho Niyongabire Pacifique nawe muramumenyereye, hakaba Muderi Akbar akina mu Rwanda, yari ngaha umwaka uheze, baramumenyereye bamuzi, nawe yakuriye mu ma ekipe yacu y'abana, hakaba Iruti Ngabo Trésor nawe yahora akina muramumenyereye. Ku bakina basatira hariho Hussein Chabarara, hakaba Bamenye Frank Bizoza nawe deuxième division muri Norvège, hakaba Girumugisha Jean Claude Tazira Musauza, haba Mohamed Amis Mo, Sudi Abdallah, Kanakimana Bienveni na Jordi Riongola. Ni nabo twakurikiranye hafi ko bitwara, twizera ko bahagaze neza kandi bashobora gutanga icyo twifuza kuri izo match zibiri tugiye gukina.